Baa lingwélés li nlôô i bégés mbén tole i bôk mbén? Di nla kobol i buk ini le lingwélés ni kal le hala a nlôl ligwéé li mut, le nyañ to nsañ ba bi lôl bé i pes libii, hala wee nkol. Ngwélés a yé man ñem nkoñ. To i ngéda kôba, di yi le ngim biloñ i bé ane biloñ bipe. Mut a nla bé ba ngwélés ibale bo loñ yé i ta bé ngwélés. Di nla kobol i buk ini le mbén ni kal le hala a yé litiñ li li yé ntilga, li li béñge bôt bobasôna, ndi li bak ki inyu ngéda yosôna. Bôt ba nla bé niñ ibale bo mbén i ta bé. Nseñ i mbén i yé i bok niñ i mut. Ngwélés a nke bé bisume, a njôp bé i jimb li manola, a mpot bé nkoda i ke ni bisu, tiga le a nimis libak jé li ngwélés. Hala wee a mbôk mbén. Jon u nok le, Njee u nlel bé yañan ngaa? Ngwélés a ta bé mut yeñgi. Nyen a nyi le kel i nye le a nlama ke i nson. Inyule i loñ i nsal bé, to i i mbégés bé ngeñ i nhol bé. Mut a ngwés le a niñ loñge. Mut a nyéñ le ibale bo ndi a yé minkôm, a ba kunde. I mbén i ntuga nye i ba ngwélés, a nyéñ i bôk yo inyu i bamba ligwélés jé. Jon mut a nla bôk mbén ibale bo i mbén i, i nkéñ nye lingwélés jé. I loñ i ngwés ba kunde, i nlama bañ mbombom jôl gwét i i bot, masoola ni nu a nkil hi kokok.